pulyano sanai o video jaga ani manai isa ano belake chobaka aboni bagai belake hambai manai tamo salka alai ba phai tesha bakanang tesha methe mano ma because bahano tamo logi tei tesha support khai chung abagi mare te kaisa buitera din kai gil sakang sala na hai nya ore tam lo so ani ang tamo ngi tong ang obo jesu kana bujine borok phono khogla bujiklak ang tamo ngi tong an jayang kana ang salka belesna phai mane an jayang kana ang go shodo jay phono ma kana Adam Themani se balogya ko Victoriya te khoroksa chalanawi enjoy khai tongo borok khorognoi Adam thia segano hamjaglai tongna bo bahake asik dati nijine hamjama borok Adam no pogiman Victoriya tangai alka chalabai thangka Adam Themani dinwo tangai sindur phuljaka abo saimana bagai norok video no last jora nainani ta pogdi jotona lamsugani wati channel norok hinkai pulyani simi last jora kahamke khnadi tei kahamke nadi aboni bagai norok video no cut eba skip takadi jodi norok video no cut eba skip khaikyanke je video ni main kok tomani a main kok no kahamke bujiman galak abono sao last jora kahamke nadi Adam te Victoriya borok hamjaglai tonglayo phiaba Adam ni sakjaya angai thaithanga Adam ni thimani salo Victoriya bini mungai kapalo sindur phulka tangi hinkai norok jotono saimano chala sikala eba buri sikli thaikanke borokno laifang kaba roi rohorjago hnai haipano akongno wansugai Victoriya kapalo sindur phulka Adam ni mungai tebofano Adam no laifang kaba roi ta rohordi ang bini burai girlfriend tongo hnai Adam ni bagai wansugai bo bini mungai kapalo sindur phulka abuni olo chung joto nugui mankai Adam Themani se balogya ko Victoriya te khoroksa chalabai relationship o thangai paikha arwo botangi alka chalabai relationship o thangka hinkai Victoriya Saka o chalabono agini simi joto jaga logiruo borok charani simi sinijak te borok best friend tei borok khoroknoi ni kasaro belai bujima kabang abagai borok pulyani simi khoroksa te khoroksano kaham eba hamini jorwo logiruo aboni bagai tabok Victoriya ni dukho kostono nugui salka bono khairok jagai tewaisa logirina hne goshika apro salka Victoriya no saka je agiwo nini laibo je angmani je paso je kun mungsangka abono nang pogai tabuk jengkani baksakai thansakai kahamge tonglasinai nang ano ekbar no chance ridi angno no je ani khushi khlaimansa khlainai abote hine salka o burino saka norok hinkai kahamke no bujiman kana Victoriya te salkani kasaro bor khorongni tamungka te bor khorongni pula best friend tomani abo dikheno bor khoroksa te khoroksana kahamte hameni jorabo logiriman bagai tabu borok kani thansakai relationship o thangai paikha tabo kok hinkai bo Adam no bahake asik dati pogai alka chala naui manka abono tei hinkai Victoriya Saka bo tabu bo Adam no pogai manyako bini bwkhawa tabu bahano Adam no bwkhaw mutu tongo abote hini bo Saka haipano bo tabuk hayungo korikya kebolo girinai korei abo kahai jora bini charani dol salka bono logiriu hnei Saka Victoriya video ni menkok abono Victoriya Saka Adam no tabuk bo hamjak tongo phiaba Adam o hayungo korikya Victoriya ni dukho kosto no nugui tongmaya angai bini charani best friend salka bono tesha logirinai hnei borok bwkha kaisa khabaksa khai kok salai hamjak laikya ang last kok ani phasingde aboni sanai bini bahano live tongo borokni hamjama khoroksa bai thakya tabu bo Adam no hamjak hnei Adam o hayungo korikya abono wansugino bo salkabai relationship o thangkana phiaba tangai asik dati Adam Themani se balogya ko chalana ka hinkai bini charani best friend khai tonglaimani ba dolni bisingo best friend kasaro dukho kosto no nasikma yangai te logi relaikana hinai ang wansuku nortamo wansuk abole angmo saimaya tangai hinkai borok kaisa wansuma kaisa asingno ang sanai tingno do mane ang salka bai relation thangla kamu do but ang je babe boni support mangka o situation no but again tumne ten dol ke tongjago apno je pano mane ano jes muso pano mane help khayo ta sashurong bangke tabuk tesha condition nugui bo je manchak je khujike ton manchak tonu ta babak sabak sawang salka bai mane agin chino relation amte hai yare ko namte yale mare nijip saimana ko namte ya
bui baksa kai sau 13 din se kagya ko chalana khai rai tam rokne tam mane 13 din kagya bui chalana mane hamda onek chayang khana borokni khukbai ke aw chayang khana gosu ang niji sak ang tamung tong ang kok ang niji simi saimano ang je tabuk nakha do thingno salka laiba phaikya tapon tang to edam to pogi maya ko bole just kisa mane tabuk niji ni tong maba chala care mane tongmani bun support mane tongmani bwkha sha le jaga phaima hayo mare buite kaisa sindur phuljak rokni tam sau video ro laipo ang to nugya ko because ang online ingna samu chungliya mare online ing khainu se naragi bwkhan metama yang tong aje viral khai tongmani tam mane nijibo hamjagui phaimani bole bono bom ting jangge asome tang to relation bole ponole sabule nijini apor 40 tong ke tamile laifang kapagi honamba akongno manchugni ang khakya na bole aprobo ang tingno salka relation thangla kamu mare but bo agini simino ani do hingke cerani simino honmano cerani simino bo cerani simi tong hai ba ani ane bon problem pro bangje mancha khaiwan problem pro boje mancha kano hai khayo hingke bo best friend hai nu ta hingke boje ani dukuno mane bo saimano ta bo saimano ang bote ni to amo bo nai manjagya agini sim pono ane doli chabi pono nai manjagya hingke plus tabo ni je situation botasa ano login na hini bo sauta waisa pon chance naidi hini bo ano samata ani bo support ang to mane tam jane buyano mobo nang din sau ang bo placha mobo nang maya tabo salka alai bo phai tesa bwkhan ang tesa methebi mano mai because bahano tabo logi tui tesa support khai thong abagi mare te kaisa bui 13 din kagya sakang chalana hai nyau re tam roksa ani ang tamo ngui tong ang obo jesu kana bujine borok phono kongle bujiklak ang tamo ngui tong because ani kepalo ma hai buni kepalo nya ko ang je saimot kang ungjagya khuta je sanai borok kepala kala ke borok saimana an jayang khana ang salka relation phaimane an jayang khana ang gosu do jai phono ma khana ang busu kostong tong omoke sabke saiman samare